Järgmiseks näitan sulle, kuidas vabaneda alaseide valudest, mida põhjustavad liigsed lihaspinged. Selleks on vaja sul bodyrollerit. Ja nimelt kasutame seda mustrit, kuna seal on üks mõnusa diagonaalse pingelihasele, mis aitab siis lihaspinges seal lahti saada. Nii, selleks on sul vaja bodyrollerit. Asetad bodyrolleri endale ilusti alaselja vastu ja toetad selle peale. Seejärel lükkad mõlemad käed võimalikult sügavale bodyrolleri sisse, üks käsi ühelt poolt, teine käsi teiselt poolt. Jällegi tood kanad endale natuke lähemale, niimoodi umbes 90 kraadi jääb siit põlvedest. Kaalud ennast tagasi, juba siis tunned kergelt niisugust massaaž-efektit, nagu midagi sooruks alla selle peale. Kõhulihased lased vedvaks ja tõstad natukene tagumiku maast lahti ning hakkad edasi tagasi rullima. Alguses tehes võrdselt mõlemale poolele nii vasakule kui ka paremale. Kui sa tunned, et üks pool on valulikum, siis lihtsalt kaaluta keha ja rulli seda poolt natuke rohkem. Jällegi, minu probleem on parem pool, kuid saab hakkama. Nii, ja siis jällegi vasakule poole löö kindlasti ja kaaluta ennast vasakule. Ja siin on hästi väiksed rullimised. Kui selline lühem massaaži rullimine on tehtud, siis paned käed rinnale ja natuke pikemalt. Ja lähed juba sinna selja keskosa lähedale. Nii, ja niimoodi vaheldumisi. Lühemad rullimised, pikemad rullimised ja juba püstitõustes tunned, kuidas alaselg on palju rohkem lahti ja lihaspinged on juba taandunud ja alaselja valud on minevik.